Bokajan rongsopi angkang kethenei lapen kejutsi Bihu function lake Kendriya Bihu Utsav Aru niphai 11 pen chengponsi niphai 13 an nithom apharman Bokajan Block kepathu aklam along chengpontanglo. 39 aphong Kendriya Bihu Utsav ketalon atum chepatirpiponsi Aru niphai 11 kecheng arni adap porphai 9 apor pen Tirikam amaiphu Ranjit Bora pen lama ingthurponsi chunbang Chandan Phukan pen kalitang atum aphan chikimo padoponlo. Jaimek ateng pen ason ason kachepatepon lake voti kepachedai, Bihu ahim lapen gamusa kelang chepateponlo. Arni kangsam porphai 5 pen heloving heloving pen kachophapon Bihu kekan kachepate padoponlo. Bihu kekan sonthom biponji lake riso ejang klimsomar lapen jeng Bihu henlo. Riso ejang Bihu kekan kachepate along kechengsi anong-e lake tangka sika lakh 1, trophy lapen certificate, adunthu anong-e tangka sika 50,000, trophy lapen certificate piji. Klimsomar atum aphanta tangka lakh 1 lapen 50,000, lason thakthaksi jeng Bihu along ta lakh 1 lapen 50,000 panongponlo. Lapen kaprek kachepate Bihu ahim along 20,000 lapen 10,000, gamusa lapen voti kapachedai along ta lapusonsi nong-e pathikponlo pusi pachinipon. Lapen ladak Guwahati rongsopi pen nongnam kachethang klong lunsepo lunsepi atum aphan 12 lapen 13 ajo joni aphan chophapon puta pachiniponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.